Dia menghentikan hujan di dalam nama Yesus. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Untat ka ulan sa pangalan ni Jesus. Maguntat ka sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus mighty name. Jesus, hangin, maguntat ka. Ulan, maguntat ka sa pangalan ni Jesus. Holy Spirit, I declare ang untat sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Jesus mighty name. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus mighty, maguntat ka. Maguntat ka sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Jesus mighty. The mighty name of Jesus Christ. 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 Maguntat ka. Maguntat ka. Maguntat ka, hangin. Ikaw ang hangin, maguntat ka. Ikaw, ulan, maguntat ka. Ikaw, ulan, maguntat ka sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, ikaw hangin. Ulan, maguntat ang pagbubo. Mauntat ka. In the name of Jesus Christ. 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 Maguntat ka ulan. Maguntat ka ulan. Maguntat ka ulan. Maguntat ka ulan. In the mighty name of Jesus Christ. See? Kabalo na ka mo sa power ni Lord. Kabalo na ka mo sa power ni Lord nga napauntat niyang ulan. Ara na. Ara na. The Bible says, maguntat ang ulan. Maguntat ang ulan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sinan mo, natawa. Nantawa ninyo. Naguntat ang ulan sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Itu membuktikan bahwa tidak ada nama lain yang berkuasa baik di bumi maupun di surga selain nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat umat manusia.